What's the weather like? It's cloudy but it's not raining. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond dydy ddim yn bwrw glaw. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond dydy ddim yn bwrw glaw. Sut mae'r tywydd? Mae hi'n gymylog, ond dydy ddim yn bwrw glaw. The car is very old. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Mae'r car yn hen iawn. Have you listened to the program? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Wyt ti wedi gwrando ar y rhaglen? Today is hotter than yesterday. Mae heddiw yn boethach na ddoe. Mae heddiw yn boethach na ddoe. Mae heddiw yn boethach na ddoe. I don't think that you understand me. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. Dwi ddim yn meddwl bod chi'n 'y neall i. I haven't written to anyone yet. Dwi heb sgwennu at neb eto. Dwi heb sgwennu at neb eto. Dwi heb sgwennu at neb eto. I'd like to buy a volcano in Iceland. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. Hoffwn i brynu llosg fynydd yng Ngwlad yr Iâ. I have £3 and Jack's brother has £6. Mae gen i dair punt, a mae gan frawd Jack chwe phunt. Mae gen i dair punt, a mae gan frawd Jack chwe phunt. Mae gen i dair punt, a mae gan frawd Jack chwe phunt. What is it and where is it? Be 'di o, a lle mae o? Be 'di o, a lle mae o? Be 'di o, a lle mae o? How heavy was the table? It wasn't as heavy as that. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd o ddim mor drwm â hynny. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd o ddim mor drwm â hynny. Pa mor drwm oedd y bwrdd? Doedd o ddim mor drwm â hynny. If I was richer, I'd buy this house. Taswn i'n fwy cyfoethog faswn i'n prynu'r tŷ 'ma. Taswn i'n fwy cyfoethog faswn i'n prynu'r tŷ 'ma. Taswn i'n fwy cyfoethog faswn i'n prynu'r tŷ 'ma. Learning English is difficult. Yes, but it is not as difficult as learning Basque. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydy o ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydy o ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Mae dysgu Saesneg yn anodd. Ydy, ond dydy o ddim mor anodd â dysgu Basgeg. Whose socks are under my bed? Sanau pwy sydd dan 'y ngwely i? Sanau pwy sydd dan 'y ngwely i? Sanau pwy sydd dan 'y ngwely i? I'll be waiting in her car. Fyddai'n aros yn ei char hi. Fyddai'n aros yn ei char hi. Fyddai'n aros yn ei char hi. Where is the nearest hospital? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Lle mae'r ysbyty agosa? Was it you? No, it was Jack, my brother-in-law. Ti oedd o? Naci, Jack oedd o, fy mrawd yng nghyfraith. Ti oedd o? Naci, Jack oedd o, fy mrawd yng nghyfraith. Ti oedd o? Naci, Jack oedd o, fy mrawd yng nghyfraith. How many dogs do they have? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. Faint o gŵn sydd gennyn nhw? 10. I am sure that they are listening to us. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. Dwi'n siŵr bod nhw'n gwrando arnon ni. I am the best. Fi ydy'r gorau. Fi ydy'r gorau. Fi ydy'r gorau. Who is going to help us? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? Pwy sy'n mynd i'n helpu ni? We know that they know that you know that I know that you know. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. Da ni'n gwybod bod nhw'n gwybod bod ti'n gwybod bod fi'n gwybod bod ti'n gwybod. No one came back. Ddoth neb yn ôl. 4. Ddath neb yn ôl. Ddoth neb yn ôl. 4. Ddath neb yn ôl. Ddoth neb yn ôl. 4. Ddath neb yn ôl. What is the longest river in Africa? The Nile or the Congo? Be 'di'r afon hira yn Affrica? Y Nil ta'r Congo? Be 'di'r afon hira yn Affrica? Y Nil ta'r Congo? Be 'di'r afon hira yn Affrica? Y Nil ta'r Congo? Is Neil young? No. He isn't as young as that. Ydy Neil yn ifanc? Nacdi, 'di o ddim mor ifanc â hynny. Ydy Neil yn ifanc? Nacdi, 'di o ddim mor ifanc â hynny. Ydy Neil yn ifanc? Nacdi, 'di o ddim mor ifanc â hynny. It would be great. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. Fasai'n grêt. The cider is better than the wine. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Mae'r seidr yn well na'r gwin. Ask them for help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. Gofynnwch iddyn nhw am help. If I was smaller I could live in a box. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. Taswn i'n llai, 'swn i'n gallu byw mewn bocs. There is something in your eye. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. Mae 'na rywbeth yn dy lygad di. You are not the boss. Dim ti 'di'r bos. Dim ti 'di'r bos. Dim ti 'di'r bos. Don't sleep in my bed. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Peidiwch â chysgu yn fy ngwely i. Don't go to that restaurant. The food is bad and the wine is even worse. Paid â mynd i'r bwyty yna, mae'r bwyd yn wael, a mae'r gwin yn waeth byth. Paid â mynd i'r bwyty yna, mae'r bwyd yn wael, a mae'r gwin yn waeth byth. Paid â mynd i'r bwyty yna, mae'r bwyd yn wael, a mae'r gwin yn waeth byth. I didn't know that your parents were older than you. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. Do'n i ddim yn gwybod bod dy rieni'n hŷn na ti. They wouldn't laugh. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. Allan nhw ddim yn chwerthin. I am sure that the film will be more interesting than the book. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Dwi'n siŵr bydd y ffilm yn fwy diddorol na'r llyfr. Will you hoover the lounge, please? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Nei di hwfro'r lolfa, plis? Take off your jumper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. Tynna dy siwmper. What would you do if I gave you a duck? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? Be fysa ti'n neud taswn i'n rhoi hwyaden i ti? My cat is in Larius's house. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Mae 'nghath i yn nhŷ Larius. Was Castro's fiddle smaller than Reinhardt's banjo? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt? Oedd ffidil Castro'n llai na banjo Reinhardt?